Bande Mataram tei Inqilab Zindabad tabuk hinkhe Zindabad Mataram wngwi thangkha. Tangsalo Khumulwngni Khumpui Academy o kok narwknani thangwi CPM tei Congress bodol rokno kebengwi abo haino sakha Bubagra Pradyut Kishore Debbarma. Khursathai kwlaio salthang Tripura o BJP ni wngwi bachainai Biplab Kumar Debno chubachu khwlaiwino a salo Khumulwngo panda songchajakha. Pandao kok narwknani thangwi Bubagra teibo sakha, salchini swkang kokdukni bisingtwi BJP no kebengwi thansa wngwi batainani bagwi Congress ni ojama rok bai kwrwng horkha hwnwi. A kokrokno twiwi kaham no kok phirokmung rikha hwnwi sakha Bubagra. Bo sakha, Congress rokni bachainai BJP no twiwi simi no wngo hinkhe Kerala o BJP kwrwi. Kerala o Communist rok phano achukjak. Aro hinkhe Communist rokno kebengwi de Congress rok batainai tong. Borokni tongmung sitrani bagwino Tripura o zero wngwi thangkha Congress bodol. Ageo Congress ni sipai rokno sorkari chakri rok riya tei butok sitok khwlaio CPIM rok. Tabuk hinkhe a CPIM rokno no vote rinai Congress rok. आज कांग्रेस का बड़ा नेता आज से 10 दिन पहले मुझे फोन करके बोलता है, "प्रद्योत, आपको बीजेपी आरएसएस को हराना पड़ेगा। राहुल गांधी बीजेपी आरएसएस को हराना चाहता है।" तो मैंने बोला, "राहुल गांधी किसके अगेंस्ट लड़ रहा है?" बोला, "बीजेपी आरएसएस।" हमने बोला, "केरला में तो बीजेपी आरएसएस नहीं है, kwrwi। किसके अगेंस्ट फाइट कर रहा है राहुल गांधी?" सीपीआईएम। राहुल गांधी को केरला में कौन पार्टी हरा सकता है? सीपीआईएम। वहां में दुश्मन, त्रिपुरा में दोस्त। वहां में आप बोलता है कि सीपीएम এর সঙ্গে জোট হবে না, त्रिपुरा में বন্ধু। Age bo kwbangmano bodolrok thansa wngkha hasteo, phiyaba obono puila hasteo kunu bodolrok thansa wngwi nok hukrok sokjakliya tei kunu butok sitokrokbo khlaijakliya hwnwi sakha Bubagra. Pandao kok narwknani thangwi Manik Sarkarno twiwibo kwbangmano kok sakha kwcham montri okra eba tabukni Lok Sabha chongmarini salthang Tripura o BJP ni candidate Biplab Kumar Deb. Bo sakha North East ni jotoni tolao kwlaijak dopha wngwi tongmani Tiprasa rok CPIM rok haphang naikolma jorao. एक तरफ हम लोग अपना तिपरासा, अपना बुमा, अपना हानि बुसा को पट्टा देकर, जमीन का अधिकार देकर, आपको, आपका भविष्य को ठीक करके आपको एक अच्छा जिंदगी देना चाहता है, और एक तरफ मानिक सरकार है जो खुद पूरे इंडिया में अपने आप को मार्केटिंग करता है, আমি গরিব মুখ্যমন্ত্রী। अरे, आप गरीब मुख्यमंत्री हैं, लेकिन आपने त्रिपुरा में 25 साल में सबसे गरीब, पूरा नॉर्थ ईस्ट में अगर कोई भी इंडिजिनस पॉपुलेशन तिपरासा जनजाति है, तो वो मिजोरम में नहीं है, वो मेघालय में नहीं है, वो नागालैंड में नहीं है, वो मणिपुर में नहीं है, वो अरुणाचल प्रदेश में नहीं है, वो सिर्फ त्रिपुरा में है। क्यों? 25 साल, 25 साल आपने राज किया, 25 साल में आपने हम लोगों को पीने के लिए पानी क्यों नहीं दिया? 25 साल में आपने हमको उन्नति क्यों नहीं दी? 25 साल में पूरा इंडिया में मार्केटिंग किया कि तिपरासा उग्रपंथी है, तिपरासा वायलेंट है, तिपरासा गंदा है, तिपरासा को कुछ समझ में नहीं आता है। आपने हमको गरीब रखा, क्योंकि वो जानता था कि अगर तिपरासा गरीब रहेगा तो 100 रुपया, 500 रुपया में अपना वोट बेचेगा। Chongmarini bagwi vote awai khlaimao teibo kwrak khlainani bagwi phainai 10 April tei 17 April salmario hasteo phainai Home Minister Amit Shah tei Montri Bokhorok Narendra Modi borokno hasteni Tiprasa rokni bwkhaktwi borom tei hamjakma rinani bagwi jotoni thanio koikha Bubagra Pradyut Kishore Debbarma. Bureau Report, Kok Khorang.